Ҫул ҫине тухсан тимлӗхе ҫухатмалла мар. Аварисенче ачасем шар курни вара самаях шухӑшлаттарать. Кӑҫалхи 9 уйӑхра республикӑра ачасемпе ҫыхӑннӑ 170 авари регистрациленӗ. 5 ача вилнӗ, 184-шӗ аманнӑ. Ачасене асӑрхаттарас тӗллевпе полици ӗҫченӗсем тӗрлӗ рейд ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем тум ҫине ҫакмалла ҫутатакан паллӑсем пирки каласа пачӗҫ. Ачасем ытларах чухне автомобильте ятарлӑ кресло пулманран тата ҫул урлӑ каҫнӑ чухне шар кураҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗслӗхре аслисем айӑплӑ пулсан, иккӗмӗшӗнче вара пӗчӗкскерсем тимлӗ пулманран, юраман ҫӗртен каҫнӑран шар кураҫҫӗ. Пӗчӗкскерсене ҫул ҫинче асӑрхама та йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халӗ курткӑсене ятарлӑ ҫутакан хӑюсемпе кӑлараҫҫӗ. Ун пек тума ҫук пулсан вара паллӑна сумка е тумтир ҫине ҫакма май пур. Кун пирки полици ӗҫченӗсем ятарлӑ рейд вӑхӑтӗнче каласа пачӗҫ. Операци транспорт ытларах ҫӳрекен автоҫулсем ҫинче, халӑх ҫул урлӑ каҫакан вырӑнсенче, вӗренӳ учрежденисен ҫывӑхӗнче иртрӗ. Шӑпах кунта инкек йышлӑ. Рейд вӑхӑтӗнче ҫул-йӗр инспекторӗсемпе студентсем тӗттӗмре курӑнакан паллӑсем валеҫрӗҫ. Операци вӑхӑтӗнче ачасене ятарлӑ креслосӑр турттарнӑ тата хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗ ҫыхман 27 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Водительсене ҫул-йӗр правилӑсене пӑснӑшӑн 3000 тенкӗ таран штрафланӑ.